Убастабыллаах Олег Валерьевич, бүгүҥҥү тэрээһин кыттыылаахтара. Эһиэхэ биһиги эмиэ Тойон Мүрү туонатыттан эмиэ Бороҕон Дьуотту Дүпсүн Байаҕантай холбоһон олорор Уус Алдан улууһун дьонун-сэргэтин аатыттан кэллибит. Итии истиҥ эҕэрдэ буоллун. Бүгүн миигин кытта манна Михаил Васильевич Борисов улуус баһылыгын солбуйааччыта социальнай боппуруостарга тэрээһинэ биһиги библиотекабыт краеведческай отделын салайааччыта Ольга Николаевна Павлова уонна улуус музейын научнай салайааччыта Зоя Михайловна Белолюбская. Мен анаабар бүгүн биһиги Вачев саха улуустарын саҕалааһыныгар биир ураты көстүү уонна түгэн буола турар дии саныыбын. Тэттигит кинигэлэр тахсыылара биһиэхэ биэрдик рук бар биһи ойдарбыт кэллэр ол диэбитэ кинигэ таһара иликпит этин таһарбыттаа мөҕүллэрбит ордук элбэх курдук буолар итиннэ ол онно тахсыбыт үһү биһи олоробут итиннэ киинэ таһарбыт үһү биһи олоробут элбэххэ тэһин тугу оҥорор курдукпут эрэ наараны кэпсээтэххэ мөҕөрөр олорор курдук буолан тахаар дьиэр оннук буолбатах хас биирдии улуус аайы нэһилиэк аайы кэнники кинигэ тахсыыта олус элбэх киэҥ далааһыннаахтык бара турар. Билигин бу кинигэлэри таһаарыыга уже көннөрү буолбута эрэ диэн буолбакка, эттэххэ качественно, научно, библиографический, исторический фактаах сөптөөх кинигэлэр тахсыылара баар буолуохтаах. Билэн турар билигин биһи тордо оскуолаларбыт юбилейдарыгар ким эрэ сааһыгар ахтыы кинигэ туох да элбэх таххар. Биһи үөрэтэ көрөөдүппүт балыктыы киирэн баран Вроде бы көмө кэнигэр улуус да үбүттэн балай да үп харчы барар. Гынан баран кырдьык итинник улуус бэйэтэ кэнэҕэһин тутан быйыл эрэ буолбакка 10, 20, 30 сылынан наоборот ол кинигэни ылан бар бу кэмҥэ тугун оҥорбуттара диир кинигэбит ахсааннаах буолан тахсар. Ол иһин бэйэбитигэр анал сорук туруорунан кырдьык уустук этэ. Онно аккаастаан биирдиилээн хомуллан баран испит. Биир сыл биһиэхэ олорон Уус Алдан улууһун тыа хаһаайыстыбатын полностью олох ол сурукка киириэҕиттэн хас сирдээҕиттэн, сүөһүлээҕиттэн тугуттан оҥоһуллан тахсыбыта. Онтон былырыын уопсай культура эйгэтин киэнэ туспа олох улаханнык фолиант быһыытынан таҕыста. Уже Россия таһымыгар элбэх эмиэ конкурстар кыайыылаах буола сылдьаллар. Быраабылатын киэннэринэн барытынан оҥоһуллан таххар. Быйыл спорт киэнэ тахсыаҕа. Онтон инник сыыйа барыта түмүллэн кэллэҕинэ бэйэтэ холбоотоххо улуус олоҕун историята тахсыа диэбит. Онно хаамай уустук кэлчиппит биһиэхэ барыбытыгар даҕаны улуустар историябыт саҕалааһына буолар. Эбиэскэй сурукка киириэҕиттэн лаһым бар. Онтон урукку өттүгэр дьэ номох кэннинэн бардаах ити ким биир тэтэн аарбыт курдук нэһилиэк аайы улуус аайы суорҕан тардыһан олоруу кэнэ баран иһэр. Ол эрээри бүгүҥҥү күннээххэ бу кинигэ да тахсыытыгар уонна бу бүгүн көрсүүбүт иннэ ананыахтаах диэхнибит биһиэхэ даҕаны оннук баар ити олоҥхо кэнигэр этин аардыгыт биһиэхэ эмиэ этэллэр бастакы тон олоҥхо оһоруулуутун үрдү бөҕө эмиэ уус алданын тахсыбыта хаама элбэх сурукка киирбит олоҥхото 104 олоҥхо биһиэнэ диэн ол эрээри мин дьоммутун кытта кэпсэтиигэ эмиэ этэ олоробут олоҥхо бүттүүн саха норуотун киэн ол аата Ол Таатта дуу, Сунтаар дуу эбэтэр онно кэлэн биһи кэлэн эмиэ улуус наһаа элбэх олоҥхоһуттаахпыт диэн. Ну, мөкүһэн ханна да хаһан да тиийбэппит биһинэ. Норуокка бэйэтэ инниэн тахсыбыт улуу киһилэрдээх буолуохтаахтар. Ити хөпкөтөн арда товарым Ура Михаил Ефимович Николаев саха омугар история киирэр диэн аҕалар. Бу уонна современниктары киһи сыаналыыра ордук уустук буолар. Олоро кэлэҕэһин мин санаабар бу ити кэмҥэ олорон үөскээбит дьон ортон улаханнык кинигэҕэ ити Михаил Ефимович кытта Андрей Савич бар киириэҕэ үөрэтиэхтэрэ. Ол курдук олох атын кылаат киллэриитинэн буолар. Онтон бу кинигэ ааттыын даҕаны предтеча диэн именно саҕалааһын, бастакы хараҥаччылар, бастакы дьон дойду тугал аты билиҥҥи олорор самоуправление саха бэйэтин бэйэтэ салайыныыта уонна дойдуга киирэн интеграцияны ааһан почти биһи омук быһыытынан манна 300-400 сылы көтөн таҕыстахпыт. Үнчэ кэлэрин уже дойду, империя суруга-бичигэ, дьыалата-куолута барыта бар. Кинилэр кэлиэхтэрин диэри биһи аталааһынан тугунан феодальнай стройга хаҥардыы киириэхчэ кииримиэхчэ олорор омук этэ. Хайа да дойдулар онно тыһыынчалаан ыалынан бараллар. Ити демократия диэбит Англия хартия свободе слова 1124 сыллаахха суруллубут. Тыһыынча сыл кинилэр онно тиийдилэр. Биһи норуоппут туспа уратыта диэн хаҥа хайдыы кэннигэр олох сүүс кырата сүүстүү икки ыһылы көтөн олорсон истэхпитинэ баран иһэр. Ол көтөргө кырдьык мөккүһүү да баар, дөспө полуу көлүөнэлэр халтыһан ылыылара да баар буолар. Олор эрэ биһи норуоппут муудараһа уонна киэҥэ бу улуу дьоннорбутугар көрдөрөр диэн. Онтон мээнэ буолбатах буолуо, син биир нуучча да хаахтара кэлэн ол суруйаллара ол куруктарыгар да бар. Два основных родоплеменных союза якутов ол Боргонцы и Хангаласы диэн турар. Улуу дьоннор бу тааттары бу кинигэҕэ халаанта ыллыбатах дьоннор бу уже туох баар ыраахтааҕы докумуонугар киирэн, суруллан, дьиҥнээхтик баран көрсүбүт дьоннор кэллэрэ тураллар. Халгытын эттигит Степной Дума олохтонуута саха хаамай бастакы көҥүлүн быһаарсыта. Оннуттан хаан да барбыт биһи биир киэн туттар киһибит Баһылай Павлович Никифоров Күрүмнүүр эмиэ нөмүгү хааннаах киһи буолар. Ити өттүгэр биһи бастакы попытка диэн буолу бу Хаҥалас улууһун кытта бу Күрүмнүүр юбилейыгар сыдьаан кэпсэтэн туора мероприятие тэрийбит киһи диэн санаабара Лара арый табылата бүгүн онон ити өттүгэр долгуйбар наабар бу Уус Алдан улууһун баһылыга Хаҥаласка кэлэн элбэхтэ тыл эппэтэх буолуохтаах, тем более маннык мероприятиеларга историческай фактор кэннэригэр. Манна киһи именно билигин кэмнэрэ атын кэлэн эрэллэр. Бастакы Эбиэскэй былаас олохтонуута биһи омукпутун үөрэтии барбыта. Тоҕо онустарга нэһилиэктэрбитин үөрэттибит, бэйэбит дьоннорбутун үөрэттибит. Нэһилиэк аҕа ууһун аайы киэн туттар дьоннордубут, төрүттэрбитин үөрэттибит, биллибит төрүччү баар буолла. Билигин норуот киэнэ тахсыахтаах диэн. Это только, над, только люди, которые ищут примирение, создают нации диэн бар. Онон биһиги манна эмиэ улуу өбүгэлэрбит курдук холобур да буоларга бастакы турбуппут мээлээ буолбатаа буолуо диэн. Дьоммутун улуустан таһаарыахпытын наада диэн. Улуус киэн туттар дьоно буолбатах. Биһи кинилэр ааттарын ааттара ааттаммат даҕаны өйдүүр этибит. Кинилэр ааттарын бобуулаах да кэмнэригэр дьоммут илдьэ сылдьыбыттара. Билигин онон именно дьон саха норуотугар кинилэр тугу биэрбиттэрин көрдөрөр саҕалааһын диэн буолуо дии саныыбыт. Онон да бу кинигэ киириитигэр Михаил Ефимович суруйбут да кинигэни оҥорууга Александр Николаевич Жирков биир киэн туттар дойдулаахпыт оҥорбут. Барыта үйэлэртэн үйэлэргэ ким биир Хаҥалас, Уус Алдан бастыҥ дьонноро кэлэн силбэһэн бэйэлэрин онно кинилэр суруйууларыгар ол Хаҥалас улууһа эбэтэр Уус Алдан Бороҕон улууһа маннык буоллун диэн эппэттэр кини бүттүүн саха дьоно эһэргэтэ норуота олорор инники хайдах түстүөхтээхпитин онно этэллэр. Саамай ыарахан ол биллэн турар дьон ол. Инники күөҥҥэ айдар онно баары холбуу сатыыр олус уустук. Ол эрээри биһи өбүгэлэрбит онно барбыттара онон билигин биһи ону суолларын батыһан оҥорон иһиэхтээхпит. Надо было на себя должны принимать какие-то вопросы. Ол оччоҕуна бүгүҥҥү күннээххэ суруйааччыларбыт, краеведтарбыт, ытык дьоммут, кырдьаҕастарбыт уже бу дьоммутун аны бүттүүн норуот биир тылынан саҥарар, биир культуралаах, биирдик ыһыахтыыр уонна оттон иһин биир түмсэр кииммит Туймаада хочото саха норуотун барыта онно кэлэр. Ол онно кииннэнэн биир омук буоларбытыгар улахан түстүүр үлэ саҕаланан эрэр диэн долгуйа ону үөрэ саныыбын. Биһиги бэйэбит өттүбүтүттэн биллэн турар ити Лөгөй Тойон уолун Сэһэн Ардьакыа Иван Мигалкин онтон Күлүмнүүр онтон как раз эбии кэмнэр быйыл биһи Николай Николаевич Окоемов 125 сааһын ылабыт. Онтон Риана Петр Васильевич Аммосов 115 сааһа буолар. Бу Сталины кытта эмиэ тэҥҥэ Илья Винокуровка бастакы солбуйааччы үлэлээбит Кулантай сэрии кэмнэригэр министр финансов быйыл 110 сааһын туолар. Инник үөртү кэлэ турар Александр Васильевич Мигалкин сахалартан бастакы Россия аатыттан тыл этэр быраап ылбыт киһи генеральный консул быһыытынан. Онон Александр Николаевич Жирков бу Уус Алдан депутата буолбатах кини бүттүүн саха ыһыаҕа, саха бу олоҥхото, саха бастыҥ дьоно ааттара тахсыытыгар туох баар күүһүн, уоҕун, өйүн-санаатын ууран биэрэн туран үлэлиһилэр киһи. Онон биһиэхэ ол курдук үтүө холобурдар бааллар, үөрэтиибит баар. Ол курдук Хаҥалас улууһугар итинник суол эмиэ тыргыллан иһэр түҥ былыргыттан биһи норуоппутун сирдиир, кинини кэннилэриттэн батыһыннарар, дьоҥҥо-сэргэҕэ өй-санаа эбэр дьон үйэлэртэн үйэлэргэ бааллар уонна инникитин бар буола туруохтара даҕаны дии. Уонна ол кэмнэр саамай уустук кэмнэргэ тахааччылар. Онон билигин даҕаны дойдубутугар араас уопсай балаһыанньа истэбилэ сылдьабыт. Бу кэмҥэ эмиэ дьэ дьон-сэргэ түмсүүтэ биир уопсай санааҕа кэлии бар буолуутугар биһиги бүгүн буоларааччылар бэйэбититтэн саҕалыаххайын дии саныыбыт. Кулун тутар бүтэһик күннэригэр биһиги бу улахан мероприятиены эмиэ хайатар да ыытыахпыт. Таарыйа оттон Олег Валерьевичтаах эмиэ кэлэн ыалларбытын этэҥҥэ буоллаҕына хайын ыытыллыахтаах оонньууга түһэр олорор сир эмиэ ыйан кэрдэн бэйэ талан ылыа этигит билигин хайаах элбэх киирэ турар туох киэнэ аҥардас күрэхтэһиигэ сэттэ тыһыынчаттан тахса кыттааччы кэлэрэ күүтүллэр культурнай мероприятияҕа үс икки аҥаар үс тыһыынча кэриҥэ уонна онтон аһаҕас буолар буолаабыта кырата уонтан тахса 20 тыһыынча киһи кэлиэҕэ диэн куоттанабыт. Буоларын курдук ыннык бу кэмнэргэ инник улахан уустарга түһэр быһыылаах бэрэбиэркэ уонна бурҕалдьы быһыытынан биһи бу оонньуубутун бэлэмнэрбитигэр үс сыллаахпыт. Холобура, Аммаҕа биир сыл көһөн биэрбитэ, биэс сыл бэлэмнии буолбута. Билигин кэлэр оонньуу сүүрбэ сэттэ сылга диэтилэр, холобура, Ньурба эмиэ биэс сылынан бэлэмнэнии буолар. Биир үс сыллаахпыт үс сылбытыттан барыта пандемия. Туох баар былаан барыта киһи көһө сылдьар, уларыйа сылдьар. Билигин ол тутуубут сыаната туох ол эрээри телевизорга да эппитим куруук этим. Мин бэйэм дьоммор сорук да туруорунабыт. Биһи бэйэбит ис кыһалҕабыт тэриниибит ол. Атын халыктаах биһи саамай главное Саха дьонугар, ыалдьыттарбытыгар эһиэхэ спорт, культура уонна норуоппут үтүө бырааһынньыгын бэлэхтиэхтээхпит диэн сыал-сорук оҥостон үлэлии-хамсыы сылдьабыт. Онон эһигини оонньууга күүтэбит. Улуу дьоммутун онно өссө төгүл ааттатыахха. Быйылгы сылга ити история сурулла сылдьар мээнэ буолбатах диибин. Андриан Афанасьевич Борисов улахан үлэни оҥордо. Эмиэ улахан төрүттээх дьиҥнээх бу өрөбүлүүссүйэ иннинээҕи нуучча кэлиитигэр Ити аамай мөкүөрдээх биллибэт туохпут этэ буолуо. Ол онно кини суруйуута сүрүн сурук буолан инники көлүөнэлэргэ хаалан иһэн биһиги эмиэ кинини кытта үлэлэһэ сылдьабыт. 100 сылы көрсө Лөгөй туһунан кинигэ тахсыа. Онтон салгыы иккис этап быһыытынан уже Бороҕон улууһун тэриллиитин туһунан эмиэ кинигэ тахсыаҕа диэн. Онон дьэ барыта тиһигэр түһэн иһиэҕэ. Бу ыҥырыгытыгар барҕа махтал буоллун. Хаҥалас дьонугар бары үтүөнү баҕарабыт, кыстыгы этэҥҥэ туруохха, туох даҕаны дьаҥҥа-дьаһахха оҕустарыман, бары үтүөтүк, өйдөһүүлээх, өйөһүүлээх, түмсүүлээх, эйэлээх, кыайыылаах-хотуулаах дьон буолан өссө даҕаны ааппытын ааттата турун диэн баҕа санаабыт. Бары буолан.